Faatalofa atu lau Radio Polynesia lenei foi aso Faraile o le faaiuga o lenei vaiaso galue. Faafetai malo le tapuai ae alo mai o le faaopoopoga o ana tala fou i lenei foi itula. Le tala muamua, o le faatoesega faaleagaifanua a Samoa o le isi lea itu e tagai i ai le Faamasinoga i le taimi o se mataupu tau faalavelave. Ua talia le aiga o le faletua o le tama ua maliu, le ifoga a le aiga o le avetaavale lea na aafia ai le soifua o le tama. Sa taofia i le falemai Motootua ma iu ina maliu mulimuli ane ai. O le ifoga sa faia i Satagaloa Salelologa, na pulou ai le uso o le alii na avea le taavale i le ie Samoa. E pei ona faamaonia mai e le tinā o le atalii ua maliu, le Afioga Fenunuti Naotala. I le tali mai a le Afioga Fenunuti ina ua tatou fesiligia, o le ifoga po o le faatoesega faaleaganuu a le aiga o le avetaavale, na taunuu lava i le taeao ua malamalama. Na alu sao lava i le aiga o lona faletua, lea sa maupaolo ai lona atalii. Peitai o ananafi sa taumafai ai talosaga a le Afioga ia Fenunuti i le Ofisa o le Faamasinoga ma le Pulega o Tino Maliu i Apia, i le fia vaveave ai i tua o lona alo e teu. Ae mulimuli ane ua uma lava ananafi e leai se tali mautū ua maua ma toe foi atu ai i Salafai, ae ua fetaitoina'i lava foi ma le ifoga a le aiga o le avetaavale. Taua foi e le tinā o le manaoga lava o lona aiga ia vaveave i tua lona atalii e teu, ae talu o lo o faatuai ona o suesuega a leoleo o faatino e pei ona tau ane, ae ua oo atu le talosaga i le Faamasinoga ma le Pulega o Mataupu faapea e pei ona ia faamatala. Ma ua toe malaga mai ai foi i Apia i le aso e faamautū lava le talosaga mo le ave i tua o lo latou tagata e fai ona toe sauniga. Peitai, e faamoemoe foi i le feutagaiga ma le Ofisa o le Faamasinoga i le aso, ae o le Matagaluega o Leoleo ma le latou suesuega, ma oo mai ai i le taeao e le o mautonu lava lona aiga i se taimi e faataga ane ai ona ave i tua lona alo. E ta ane le afa o le 10 i le taeao o le aso lenei, le lona 7 o Novema 2025, ae ua 40,872 sainigalima ua i ai i le toe 2 ai itula faagata le avanoa o saini. E ta ane le afa o le 10 i le taeao o le aso lenei, lona 7 o Novema, ae ua 40,872 sainigalima ua i ai i le toe 2 ai itula faagata le avanoa o saini, ae ua agia mai nei le itulau o le Afioga Anae Afaanae, le lagolago ai e le Minisita o le Malo o Niu Sila Winston Peters, faapena foi le itulau le sa avea ma Minisita o le Kapeneta a Samoa i tausaga ua tuanai Misa Telefoni, lo la lagolagoina o le sainigalima. E i ai le aumalaga mai Ausetalia taitai mai e le Aposetolo na o latou afea le ofisa o le Afioga i le Minisita o Tupe, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo i le vaiaso lenei. E i ai le aumalaga mai Ausetalia, taitai mai e le Aposetolo na latou afea le ofisa o le Afioga i le Minisita o Tupe, Mulipola Anarosa Ale Molioo o le vaiaso lenei. Mai le itulau a lana Matagaluega, ua faalauaitele mai ai le faasoa a le Minisita ma le aumalaga lea i vaega o lo o ave i ai le faamuamua a Samoa, e pei o ana polokalame e aofia ai le toe fuataina o le soifua lelei o le tinā ma le tamā o lo o avatu i le falepuipui ma o mai i tua. Ae o le atinaeina o fanau laiti, o ana fesoasoani mai fafo ma tupe faamomoli, ae o le taula'i o le vaai i ana atinae tau faatoaga. I le faamatalaga lava lea i le itulau o le Matagaluega sa faamalo ma faamanuia ai foi le Alii Aposetolo Richard Amoye ma le aumalaga mai le Testimony Hub o Sini Ausetalia, le Tamaitai Minisita i lona tulai mai. O lo o fetaitoina'i lava itu e fiafia i ai le aumalaga ma vaega o lo o ave foi i ai le faamuamua a Samoa e pei o tulaga tau le soifua ae o le atinaeina o le tagata. Ua tolaulauina ai nei i luma o le Faamasinoga i Ausetalia ni moliaga faasaga i se tamā Samoa o lo o tuuaia i le sauā. Mai Ausetalia lea ua tolaulau ai nei i luma o le Faamasinoga i Ausetalia ni moliaga e faasaga i se tamā Samoa o lo o tuuaia. Muamua le sauāina o lona toalua i luma o lana fanau na afua ai ni manuaga. Lua, ua fuafua e faaoo le oti i lona toalua. Tolu, faaleagaina o mea totino o le latou fale. Fa, faamatau ma fuafua e susunu le fale o lo o i ai lona toalua ma lana fanau. Lima, fuafua e faaoo le oti i lona toalua ma lana fanau e ala i le susunuina o le fale. I le lipoti a leoleo na faailoa ai, o le masina o Aperila i le tausaga lenei, na muaʻi faatoa ai lea mataupu i le latou ofisa ina ua valaau atu le tinā ua sauaina mo se fesoasoani. Faamatala e le tinā i leoleo, i le taimi o le faataoto o tofaga, na faalatalata atu ai lona toalua iā te ia, o lo o suā avā, peitai, na musu e tali i le soasoani a lona toalua ona o lo o feala pea le la fanau laiti sa tau faamomoe. Na umi se taimi o taumafai le tinā e faamoe le la pepe na mafua ai le ita o lona toalua ma te'i ai i le a'a o ia ma una'i i lalo o le moega ma toe oso atu ua tapō ma takiki. Na savali le tamaloa i le laumukuka ma aumai ai se naifi e ʻaupaepae ma toe savali agai atu i le potu o lo o tagi ai le tinā. O le vave o gaoioiga a le tinā na loka ai le potu ma le mafai ai e lona toalua ona tatala a o faanatinati ai le viliga o leoleo. Na malomaloā le tatuʻi ai o le faitoa ma valaau ane, o le pō lava lenei e susunu ai oe ma lau fanau. E taunuu atu leoleo o lo o i ai lava le onā i le fale o lo o tautalepe le faitoa ma loka ai loa e leoleo. O manuaga i foliga ma le tuaua na faailoa i ata na tuuina atu i le Afioga i le Faamasino. O lo o ioeina e lenei tamā Samoa. I nisi o tala, e le o i ai se faamoemoe o le fomai suesue faapitoa Fiti e malaga mai i Samoa i le masina lenei ma le masina fou. O le fomai faapitoa a le Matagaluega po o le latou pathologist faatoa avanoa mai mo Samoa i le aso 10 o Ianuali o le tausaga fou. Peitai o saunoa le Afioga i le Komesina le Tumau o le Matagaluega Afamasaga Samuelu Leiataua, ua avatu i ai lana talosaga faapitoa i le fomai lea i Fiti e fesoasoani mai mo le manao vave o lo o i ai mataupu a le Ofisa o Leoleo a Samoa. Mo le taimi nei, e lua tino maliu o lo o i ai i le falemai e manaomia vave lava ona faia i ai se faatatau. Ae o le faitauaofa'i o leoleo, pei ona saunoa le Komesina le Tumau, ona o le tele o leoleo e faamavae atu, o isi e o ma galuega faavaitaimi. Peitai, e oo foi i leoleo o le Pulega, ua avatu foi a latou faamavaega, ma ua ia talia ai na faamavaega e uma ai le tautua a na foi tamalii e toalua, e aofia ai le Komesina Lagolago ma le Alii Loia, i le aso 21 o le masina lenei, ma ua faasalalau ai na foi avanoa. Ae o le avanoa mo le Komesina o Matagaluega, o lo o avanoa lava foi talosaga, ma o lo o i ai foi le faamoemoe o le Afioga Afamasaga e talosaga i le avanoa. O tala na ala o le Leitio Polenesia i lenei aso Faraile ma lenei vaiaso. Faafetai le faatasi mai, ae o se faaopoopoga o le tautua masani lenei i le taimi lava lenei i le vaiaso fou. Ae manuia le faaiuga o le vaiaso.